Ma elan igapäevaselt muusika sees. Ma olen hommikul kell 8 kooli, kuulen muusikat, siis ma jalutan läbi linnulauluse metsa. Ja siis, kui me jõuan oma koolist umbes 50 meetri kaugusele, siis on kohe kuulda, kuidas tulevased tippviivildajad ja pianistid juba harjutavad hommikul vara. Siis ma vedan kogu oma päeva, isega mängin mitte tundi. Samamoodi õhtul on tagasi, kuulen muusikat. Ja ma arvan, et see ongi kõige suurem rahustus, kui ma saan segada kahte erinevat muusikat oma vahel. Hommikult on vast kuulen jazzi, üks tõesti mahedat, mis annab omamoodi energiat mulle. Kooli jõudes on olnud klassika. Muusika on põhiline kosutus mu hingele, kuid ma arvan, et peab ka omama selliseid sügavaid suhteid inimestega, mis viiksid ka meid rohkem vaatama enda sisse. Ja õnneks mul on selliseid suhteid. Ma arvan, et alati ei ole kõige tähtsam rääkimine. Vaid kui on sügavad sõprussuhted, saab ka lihtsalt teisele silma vaadata ja kõik mured kaovad. Tegelikult ja ma pean tõdema, et siiski ka mina räägin väga palju oma südamelt ära oma vanematele ja oma lähedastele sõpradele. Tegelikult see ongi põhiline, kust ma jõudu ammutan. Ma arvan, et igaüks peaks leidma enda jaoks koha, kus käia ja kus tunned ennast nii koduselt, et võid ükskõik mida teha. Minu jaoks on see must puudel. Siis ma lihtsalt mõnikord heidan pikali ja ongi. Lihtsalt ma käin siin kogu aeg sõpradega ja see on tõesti nagu teine koduma jaoks. Tihti sõltub ka palju keskkonnavahetusest. Kui on väga negatiivne inimene või negatiivne seltskond, kus tunned ennast rõhutuna. Ma arvan, et tuleb muuta natuke ümbritsevat teid õige tee. Ja vahepeal ma mõtlesin rohkem vaimsuse ja kõiksuse teemadel. Ja siis ma tegelesin omamoodi meditatsiooniga ja ma käisin jooksmas. Tunnetasin loodust ning enda ühtsust loodusega. Kogesin ükskord sellistes, et ma jooksin umbes tund aega. Tervis aeg ma ei mõelnud muule kui oma hingamisele. See oli omamoodi puhastusprotsess mu jaoks. Ma arvan, et see kultuuriga tegelene aitab meid kuidagi vaimselt purendada. Kas või galeriides näitluste vaatamine. Ja mulle tundub, et võib-olla meedias ja ühiskonnas kajastatakse seda masendushooge depressiooni veidi liiga pealiskaudselt. Tõesti, kui inimene ei suuda kellegagi rääkida, siis ei saa sundida lihtsalt, et hakka rääkima. Peab ikka kuidagi leidma lahenduse sellele. Me kõik oleme just kui erinevad õied, kes ootavad mesilast. Aga selleks, et mesilane meie juurde tuleks, peame me avama end. Peaasi.ee Pole hullu.